y ajustaríamos ahí. Entre tanto, pues toca empezar a girar poco a poco hasta encontrar ese punto. Es importante encontrar ese punto ahí porque ese es el que nos da el ajuste realmente. Por eso inicialmente nos ocurrió este problema, porque por alguna razón ese tornillo se soltó, el pin quedó suelto y se salió. Se fue saliendo, pues eso fue tarea de mucho tiempo. Yo creo que ya llevaba bastantes días trabajando así. Y hasta aquí ya llegó a tocar con el eje, con el volante, perdón. Y eso fue el ruido fue el que trajo como la señal de que eso había pasado.